mayambu wari taminasi channel na taramna oksari. Chathajarakliba wari paring asida ngasi mayamgi maphamda buduna laksariba wari gi tangkak Pana Kangjei. Wari asi lizabada soikilan kiba yaukiba thoglabasu mayamna ngakpigani. Kunthak kunkhagi Kangjei roi singna Pana Kangjei sananingbagi pau asi laikai lakpana tamduna tarabada chawba nongthon ningthau ngamba angambana matam chaba yenglaga mapu moirang ningthaugi nakta changduna hangatlakle. Aibu loiba leimaba nanaibu loiba iningthau yolabada kanbiyu lalabada ngakpiyu. Kege moirang aikhoigidi mukna Kangjei lamjel natana leibaki oiba achauba harau kumhai leitedo. Sajibu layel kisi tai kongba leithong phatladuna chanu ningol singna loktak ta kumduna lemlei nga pharaga tara chak chanaduna kunthak kunkhagi chanu ningol singsu kang singnaduna loiza ningol lakpagi kangsangda kang sanakhre. Moirangi pakhang naha ahallaman pumnamakna kunthak kunkhagi Pana Kangjei sanahanbiyu leibaki kumhai oihansi mukna Kangjei sanadaba chahi kumza olakle haina ani tille ngangnare ahum tille sonare. Kumsi Pana anigi matik charabana harol Kangjei roi oiba yaba kayasu chongthorakani aduna haukiba chahidagi kumsina kumhai nungaiba hengani khanjai. Chawba nongthon angambana takpiribadu yamna chumi adubu sanau tongi kunthak Pana asina khajiktang nopagum tauba angom nongbangi lamba leitabasida inauna yengba nungaitabaduna kadaino khanduna hodoktabani lebaki oiba harau kumhainina sanau ton gatanabiyu manabu yarabadi aidi iyayai takpirakle mapuna ningthaugi yathang phanglabada lausing singba chawba nongthonna mapu chairapta changlaktuna manawi bungo chingkhuna hatel heibada hangatlari kege moirang lepak asi kunthak kunkha Pana Kangjei sanaba matam oirakle ha singda chalamba kayasu pakhang sare phaba yauram lagani kumsidi kunthak kunkhagi Pana Kangjei sanahansi khanjababu wango ningthaugi pukningda kari khanbiba leibage chummi angambana takpiribadu leibaki oiba harau kumhaidi mukna Kangjei lamjelni adubu angamba aigi kunthak Pana asida lazai oiriba tarina moijambana mapangal khajik sonba asida nongban galamba paduna Kangjei sanabada kumhai mapung pharoidra khallubani angambana bu leibaki kumhai nungainaba lamba chaba sinbige hairabadi aidi karisu yaningdaba leite takpirakle manawi bungogi mapukning khanglabada chawba nongthonna numit leptuna hayeng kunthak kunkha Pana Kangjei sanagani haina leibak sinba thungna pau chele Kangjei gi paudu tabada mipai chawbi khamnudi nungsa thiduna mawpagi nakta changsillaga ichemgi bungo idu ningthau nongyai nungna piklingaidadi ichemgi nakta lengdana leiduna sanai thonga lande haujikti pangal sare pharakpasida ichemdi nongma nongmagi waba henkatlakle kunthak kunkha sanagadawriba Pana Kangjei asi nongyai nangdi nahanine yengninginido ichemdi Kangjei gi pau tabada mi paire ichemgi bungo Kangjei sanaba yengba chatkanuba themlakle Machemgi wadu tabada Pana Kangjei yengba chatke khalamba khambado ningba kairabasu machemna nungai khiroi khanduna chatningna chatningdaba saduna palem sakpi chemhal idu ningthau chacharoi jingnabiganu hairakpa mawpagi wadu tabada khamnu mathwai nungai se wango ningthau chingkhuna hatel heibana kege chairaptagi kumlakpada maithong langsninna mathwai nungaitana changlakpadu ubada thoibina mapagi nakta changsillaga ipa ibungo ngasi panthauna kege chairaptagi thogumlakpada maithong langsinna wakhal potlum pubiribabu leibak ningthaugi oiba aruba wafam kari leibage namomda chingnadana takpiyu hairakle amatta pokpi mamombu chingna yenglaga ipagi langlen charehal leibak ningthaugi oiba aruba wafam karisu leite kumsisu kunthak kunkhagi Pana Kangjei sanagadawri napalibungogi Panadi angom nongbana langjei oibanina kunkha Panana kunthakpu
Mukna Kangjei lamjenda thangna thangnana thoirakpasi chahi kumja taret suredo. Kumsiga thoirabadi chahi kumja nipal suragani. Khalubada ipana itomte ikaizaduna tawbani. Ipadi Pana Kangjei yengba chatloi. Kege miyam mimangda ikai mairuk nagani. Imom nahakna ipagi ihut ireng sinduna pangdrabasu kunthak Panagi Kangjei roi singbu miraiganu. Maithirabasu taujing hairang ningthina pizaduna makhoigi mapukning thogat piyu. Ipa ichagi mai choppa yade hairakle. Mapagi wadu taraga mapukningda ningzariba wafamdudi phongdoktana harau nungaigi maithongdu maka lamna. Ipa ibungo Panthaugi pai manungda chingnabagi ithagipom langduna awa saklon pubiganu. Panthaugi nahut naring sinduna namomna amatta watana hotnagani. Panthaugi mai khohalloi hairaklabada wangon ningthau mathwai nungairi. Thoibina mapagi naktagi thoraklaga manai senu puduna nakal thong hangtoklaga laira sang panglakle. Korau thakta ngalamba yai manai taudal anganbana nongchup chingkhong tamna anganba nem kumlakpa chingya khenjong langlakpa tamya kori chelakpa namiba nungsitna liri humlakpa nungairaba matam sida thoibina manai senuga loinana laira sangda taping changlakpadu ubada mangonda hangchik langna phamlamba machil maupado ngaktuna phamlambadagi hawatnarakle. Khamnuna chenthoklaga mazaibema lengsinbirao haina harau-harauna kausillaga mangonda phida thaduna phamhalle. Asuk thengna laira sangda lengbirakpabu karamba athuba pau tambigadaba leibagi hangjarakle khamnuna. Khambana mazaibema lengbiraklibra haizabada laksari ibungoton paukhumjai thoibisu. Khambathoibi anigi harau momon yaka tamnabadu uraga thamoi penjai senu khamnu anisu. Asumna kaunaraga makhoi marido mangonda tumin phamnare wadi kangthoknaba ngamnade. Khamnuna haugatlaga ingkholgi akoibada chattuna mapu manaina chaba yaba hairang amunba panbra thiri. Marak asida mabemagi pukning khangbi senuna khambada onsillaga ibungotonda karigumba yawa amatang haizage laksabani hairaklabada takpiyu khumjai khambana. Hayeng asi khunthak khunkhagi Pana Kangjei sanagadauri. Aikhoigi khunthak Panasi nopi Kangjei khara yaubiyu neksaba laksaribani. Hairakpa senugi yawadu tabada aidi Kangjei heizade yauba ngamjaroi. Khumdorakpa khambagi paukhumdu tabada thoibi mamai ngangba makhai saure. Yaubidaba yade ibungoton. Nongbangi lamba leitaduna Kangjei sanadaba taraklabada thoibi aina nongbangi lamba pigani. Piba ngamdraga thoibi isamak yaugani. Hairubadagi khunthaki Kangjei roi singna harauduna aibu langsei hapkhrabani. Nupiza oibi aihakti ipangal ithawna su leizade. Haizabada yabirakani khanjaduna thawna phana leibak mimangda chongthoktuna lauzarubani. Matungda yaubidrabasu hayengi Kangjei asidadi yaubidaba yade haizarakle. Mazaibema thoibigi wadu thattuna isemna yade ai yauba ngamjaroi. Khumdorakle amuksu ikom komna khambana. Handakti ningolbu nungsibide chapchana khangjarage. Thoibi aibu nungsibiraga Kangjei yaubiyu. Nungsibidraga tokpiyu. Laibak chaubi aidi pokminaba ichin upa kanasu leizadabanina. Siramdaida mayok yanaba chongthokpiragadaba kike Moirang leipakta kanasu leizade. Haidorakpa mapukning nungsiba mazaibemagi yawa mapaudu tabane. Nuragi misna thambal leika anida ihaurakpa tarang laisabu ubane. Khamba thamoi sokhraboi. Hoi mai paukhum piba ngamdana maru luktuna leikhi. Thoibi senu wa machet amata ngangnadana tumin leina khibana maphamdo unwai mukchikle. Sitlamba malang nungsit phawba lepkhre. Matam asida khamnuna taping selaklaga. Lairabi natadi kariso hapningai leizade. Haiduna mamun pharaba hairang anikhak mapu manaida amamam pire. Itagi yumda lakpadi atay amagi nate. Hayeng mapal Kangjei bungda khunthak khunkhagi Pana Kangjei sanagadauri. Ipagi khunthak Panagi Kangjei roi singgi chana thaknaba aina langadauri. Aduda itasu yaubiyu haizage lakpani. Hairaga thoibi chatkadabagi haugatlakle. Itagi naduning thaudu hayeng di yum sanghanbiyu kharai thongal lanhanbiganu.
ꯏꯇꯥꯗꯤ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯈꯔꯥꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯁꯦꯅꯨꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯅ ꯇꯥꯅꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯝꯅꯨ ꯉꯛꯄꯗ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯅꯥꯔꯜ ꯋꯥꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯁꯦꯅꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯆꯦꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯝꯕꯅ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯨꯝꯁꯤꯁꯨ ꯈꯨꯟꯈꯥ ꯄꯅꯥꯅ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯊꯣꯏꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯒꯗꯕꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯇꯔꯥ ꯆꯥꯕ ꯈꯣꯏꯖꯪꯗꯦ, ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯌꯥꯇꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯕꯤ ꯎꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯕꯨꯗꯧ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯅ ꯎꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯌꯥꯡꯂꯩ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯊꯧꯗꯥꯗꯨꯅ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯒ ꯄꯅꯥ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯌꯥꯎꯍꯟꯒꯦ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯏꯃ ꯎꯜꯒꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯦꯞꯈꯤ꯫ ꯀꯦꯒꯦ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯁꯣꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯇꯝꯒꯤ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥꯅ ꯁꯥꯒꯜ ꯇꯨꯐꯥꯡ ꯌꯩꯅ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯁꯟꯂꯨꯞ ꯂꯥꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯦꯒꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯇꯔꯥ ꯆꯥꯛꯉꯜ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯡꯂꯧ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯆꯦꯛꯌꯥ ꯃꯄꯥꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩꯕꯨꯡꯗ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯊꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗ, ꯈꯨꯟꯈꯥꯒꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯅ ꯐꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯥꯡꯖꯩꯕꯨꯡꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯉꯧ ꯐꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯊꯛ ꯈꯨꯟꯈꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯖꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯥꯕ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯈꯝꯅꯨꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯦꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯦꯒꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗꯨ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯇꯅ ꯑꯇꯠ ꯑꯈꯝ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯄꯅꯥ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯦꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯅꯤꯜ ꯈꯣꯜꯇꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯜ ꯑꯊꯧ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯀꯥꯡꯖꯩꯕꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ, ꯂꯩꯃꯔꯣꯜ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯌꯧꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯁꯦꯅꯨ ꯃꯇꯥ ꯈꯝꯅꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯡꯖꯩꯕꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎꯗꯤ ꯂꯦꯡꯂꯛꯂꯔꯣꯏ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯧꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯈꯥꯒꯤ ꯂꯥꯡꯖꯩꯅ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯅꯤ, ꯈꯨꯟꯊꯛꯀꯤꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯅꯥꯃꯣꯏ ꯖꯥꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯉꯣꯝ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯊꯛ ꯄꯅꯥꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯌꯩꯈꯠꯂꯤ, ꯈꯨꯟꯈꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯌꯩꯊꯩ꯫ ꯀꯥꯡꯖꯩꯕꯨꯡꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯦꯜ ꯈꯣꯜꯁꯤ ꯃꯆꯦꯝ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯌꯥꯡꯂꯩ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯨꯌꯥꯗꯨ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯄꯥ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯐꯝꯊꯛꯇ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥꯡꯖꯩꯗꯨ ꯂꯧꯊꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯤꯅ ꯀꯪꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯝꯕꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯃꯆꯦꯝꯅ ꯆꯠꯀꯅꯨ ꯊꯤꯡꯂꯝꯕꯅ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯖꯤꯡ ꯃꯥꯡꯖꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯇꯔꯦꯠ ꯇꯔꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯁꯥꯎꯕꯒ ꯃꯆꯦꯝꯅ ꯆꯩꯕꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯕꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯆꯦꯝꯅ ꯆꯩꯕꯗꯤ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯏꯔꯥꯜ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ, ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯧꯗꯨ ꯅꯨꯡꯅ ꯇꯦꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯁꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯛ ꯇꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯨꯡ ꯅꯥꯕꯣꯡꯗꯨ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯥꯡꯖꯩꯗꯨ ꯐꯤꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯦꯅꯨ ꯃꯄꯨ ꯃꯅꯥꯏꯅ ꯈꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯍꯧꯔꯣ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯕꯗ ꯍꯟꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯀꯥꯡꯖꯩꯕꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯊꯛ ꯈꯨꯟꯈꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯖꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯅꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯊꯛꯀꯤ ꯂꯥꯡꯖꯩ ꯇꯥꯔꯤ ꯅꯥꯃꯣꯏ ꯖꯥꯝꯕꯅ ꯈꯨꯟꯈꯥꯒꯤ ꯂꯥꯡꯖꯩ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯅꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯆꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯈꯥꯅ ꯄꯥꯟꯖꯜ ꯑꯃ ꯆꯜꯂꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯁꯈꯦꯟꯕꯤ ꯆꯅꯨ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯌꯦꯡꯕꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯗꯤ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯅꯥꯒꯅꯤ ꯈꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯀꯣꯡꯌꯥꯝꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯡꯅꯥꯡ ꯇꯧꯖꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯝꯑꯣꯛꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯩꯊꯠꯄꯒꯨꯝ ꯈꯨꯟꯊꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯖꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ, ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯆꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯈꯨꯟꯊꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯖꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯦꯅꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯊꯛ ꯈꯨꯟꯈꯥ ꯄꯅꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ
wangtrang wangna lepliba Khambabu ubada senuna phingna mazaibema kaurai thoibina kari taure hanglaklabada senuna khudombi thinduna takpada Khamba ubada thoibido hainingai leitana haraure nongbanga lamba pahange khalakle thoibina manai thaduna khunthaki lekai lakpa kauhallure ipu ngasigi pana Kangjei asibu kumhai nungainaba sinbiba yadabara hairaklabada mazaibema Moirangda nongbanga lamba pabinaba leitabasida ipu khoisu haifam tofam khangdre khumla I lekai lakpado nongbanga lamba paba yaba nupa ama aipige yanabasi ipu nangangnabiyu hairakpa mazaibemagi wadu tabada haraure haizage kadaida leibage hanglakle lekai lakpana adagi khunthak khunkhagi tainaba charong habungi marak ahangbada miyamgi tungda phizau induna lepliba nupasi ubra hangbada ure mazaibema khumjai lekai lakpadu maga nongbanga lamba parabadi Kangjei sanaba yengba nungaigani leba kumhai oigani hairakpa mazaibemagi wadu tabada lekai lakpadu harauduna thuna yangna Khambagi manakta chatkiduna ibungo Kangjei asi yengba nungaitre amukta yaubiyu hairure mapangal mathauna leiraba iyambasingna sanabada nungaitraga karisu leitraba aina yauraga karibu hena nungaigadage khumdorakle Khambana asumna ngangnaringai khunkhana panjil ama amuk chanduna ani sure Kangjei sanaba yengliba khunkha panagi naharol singdo harauduna law khongba haurakle madu ubada Khamba mathwai sokna sauningle khunthaki Kangjei roi singdo changsinaba kinare mapangal halaklaba tari namoi zambasu nongbanga lamba pari mangaire karisu taujaba ngamdre khunkhana laksamanbasina Kangjei yengba yadre ibungo yaubidaba yadre amuktadi yaubiyu haina lekai lakpana makhujeng pairubada Khambadu yaurage mapukningda khallaboi haizade haizabani yaubudi yauzage hairakle adudi Kangjei lauzarurage haina lekai lakpana chatke taurabada Khambana Kangjei yauzari haiduna mana iliba leirum ngabongdu lauthokpada phinungda mafi takhatuna kisi setuna Kangjei paiduna leiramba phibamdu ubada lekai lakpado haina ngaktuna tunglomda khongpham ani hantoi mana ilakpa marak taiba ngabongdu lekai lakpada sinaramlaga Khambana makhut chaba Kangjei du paiduna nomna Kangjei bung mayai tamna changlakle awang kobu lokmai chingda inung soiba chaktaruba machum taba langoi samu lamsana marai bakta chingi lengang tairaga manatol asangbadu phaina puduna samanaba yaubra lanmanaba leibra satheng nani thorau yathinnasi chenganu matagum khekna launa khongna samuna nomna chatpagum Khambana thawai wawai sadana Kangjei bungda changlakpa mataudu ubada kumhai yengliba miyamdo ngaknaki khunthak panada Kangjei yauba changlakliba nupase kanana neklakpano matik mathauna leina ui karam thoklagaba miyamna ngangnarakle Khambabu ubada thoibi senu mapu manaidi harauduna noksare machem khamnudi nungsa thibana phamba ngamaktre masa tanikle yanglen humang kangduna mapukningda soli mangle iduningtho nongyai nangbu ichemna yum sangu kharai thonga langanu thanamlaga kege lebak mimangda lamba leitraba nongbanga pagani thoraklibabu kari matauno lairaba angom nongban madi chahi taret lamthoiba manam leipak soktriba chaningbata chaduna mapangal thaklaba mathauna maringjel wataba nupani palemgi khomlangbu nabuk thanna thaksaba phanglaktraba kairoi leikaigi aniba chengtana pangal chauraklaba ngasi phawba nabuk thanna chaba phangjadriba lairaba nahakna karamna nongbanga lamba pagadoribano karigomba nongbana maraibak thiduna tubu thoklabasu pu pang suba manai masal wataba khutkan pangan banina nongban tura male haiduna sayeng paiduna hogat piranido lamjanangna turabadi nangini haibada pangal sonbi nachem ainatana kege da kana su leite khanglibani da koidu ningthau nahak ase othokna pangkhreda ko asumna khamnuna machin thokpadi yada thamoi nungda waduna tengtharakle mitluna pom anina ningamdaba pirang ihaurakle wakhibana maru luktuna laikre Khamba changlakpa ubada tarina moizambadi haraure nongban madi mamit kuptaba makhai yengduna leire khunthak khunkhagi Kangjei roi mayamsu chap leptuna Khambabu sangtrik yengduna leinare nongbana sangsilaktuna
Manao ibungogi sansenba angang-dura, haina usittana hanglakpa wangang-du tabada, mani ahal, kumlai Khambasu thawoi wawoidana, nahak karigi laklibano hangbada, nanga lamba page laklibani, haiba usit thawoidaba Khambagi paukhumdu tabada nungban khautak tawi. Thoibina laikai lakpa tharaktuna pau pirarabada tari namoi zambado haraure, Khambada inau ibungona iyambagi ihut sinduna sana horo, Kangjei nungairhalu lebak kumhai ohello, hairamlaga tari namoi zambadi Kangjei bungdagi mapal thoki. Numit ki maisa langduna patharuraba pambina anauba nonglik phangbada masa tekhatpagum mapangal mathauna mayeng taruraba ningba kairuraba khunthaki Kangjei roisingdo Khamba ubada nauna mathauna hapkalakle khunkhagi Kangjei roisingbu mamitta thakpa thuplaktre thauna pharaba sarel nungsagumba naitom chatpa lamokkumba mapa tamba kaurel sangumna machum taba langoi samu lamsagumba Khambagi sawong sada ubada nungsa thiraboi Kangjei yengliba khunkhagi kangbu singna kanana nek uba khutnekno khunthak macha natrabadi Kangjei yawba yaroi launarakle khunthak ki lekai lakpana chongthораktuna sengai pata leibani khunthak machani hairaklabada yetlamba kangbudo tumin leinakhi tilliba miyamna Kangjei kumhai nungai halu launarakle hawbadadi Khamba nongban anido magi panagi palngaknabada panjal sanaba ngamoidabadu ubada langjei anidu lamba panahalle hantre hulle makhoi anigi Kangjeina haijinnaraktuna kangsapnarabada kangdrum adu nongbangi oi thangbana kanda takre nongbana kangdrum khunduna chele Khambana tanaduna panjal chanpham mayadagi kangdrum mullaga chelakpada panjal ama challe madu ubada miyam pumnamak haraunaduna khubak khunare law khongnarakle khunthaki kangbudo kumhai yenglambadagi harau mankibana chenthoraktuna masada eliba phi lawthoklaga Khambada thare thoibina manai tharaktuna pana khudup lale mipai chawbi khamnudi nokpa changde maru luktuna chingu thangjing laibu chena thago nazari amuk hantre hulle Khambana chongkhatuna kangdrum phare panjal amasu challe asumna khunkhana chankiba panjal anidu mathang suna hantokle matam asida chawba nongthon kangladagi sagol tongduna kumlaklaga Kangjei yenglammi amuk hantre hulle handakti nongbandu saure kangdrum tanadre Khambabu phagadabagi tanarakle Khambana kangdrum puraga makha pangna haiphet cheluraga thaiduna awang pangna panjal phamtana chelakpada nongbanna samduna tanaraklaga thoibigi mamang maktada Khambagi makhwang konduna phare nongbana Khambabu khudong pukhatle Khambasu iyang-yangna mangak sam yauna kare Khamba nongban anigi kumhaidu yengbada aduk yamba miyamdo maya kanare thoibi senudi mamit kupkhidre nongbana mawpabu thadabiduna leibak mimangda chopatare khallubada khamnudi nongsa thibana ningdol chongle yengjaba ngamdre urangda pakpa uphakkum iroida nappa timphagum Khambana kanna napkibana nongbandu lengba yadre thadabasu ngamdre nongbangi mapangal lawthoklabada Khambadu matomta nantharaklaga khongdona leibak hek phangbaga khutlei thuna Khambana chepching chingbada phibam chethaudraboi nongbandu leipakta sittuna tubada miyamna wa launa nokle Khambana kangdrum khullaga panjal phamtana chelakle nongbana anaba chaina khonkhangdaba makhai ikai na hogatlaga tanajabadu tanaba phangdre Khambana panjal chanbana hankre khunthakna khonkhabu panjal ama challabada khunthakki miyamdo harau mankibana phamlambadagi hogatnaraktuna launarakle thoibi masu penjaraboi ikai iki wangmalana ipagi pana pambomo wabiganu laurakle saril nongsa machana pikna khumang solamde tangjalil ha machasu pikna mahu chamlamde haina pauronabadu naduning thauda thokle doita haina mazaibe mana thagat pibadu tabada khamnu masu harauze chahi taret manam leipak tarak triba napal karaba nongbando Khambagi makhutta maithiba phanglabada kumhai yengliba miyamdo penare nongbandi miyam mamangda ikaiba amadi sauningbada tangja mamai puba ngamdaduna khunkhagi Kangjei roisingbu kausilaga lona wa tanaba horakle Khamba nongban anina leptuna sangtrik yengnarakpa khunthak khunkhagi Kangjei roisingna magi lambaga mayoknaduna hantre hunba ngaiduna leinaraklabada
Chawba nongthona manai muktram tharaktuna kangdrum phazil halle. Khamba nongban anibu manakta kausille. Chawbana pari nongban kamdawi. Hanglaklabada ipal ibungo Kangjei di migini mukna di aigini khumjei nongbando. Pari nongban mukna sana ningbra hanglaklabada ipal ibungo na thaujan biyu khumlakle kongyambado. Adudi mukna sanaro haiba chawbugi wadu tabada Kangjei yenglamba miyamdo langnarakle. Mukna yengadabagi haugatnaraktuna palon sana koisille. Mapa tamba kaurel sangumba machum taraba langoi samu lamsa gumba Khamba nongban anido miyamgi mamangda mukna sanare. Saman lengmanaba mapangal mathauna leiba anina sanaba muknani. Amana amabu pak hek lakjaba ngamnade. Lau henjinba ngamnade. Handakti nongbando khudong pukhatpa kire. Khambagi lau ngaiduna leikre. Khambana khanghodana khudong pukhatpada nongbando masa pumtaw tawre. Kangjei da sauman kibana mapangal sontharaboi nongbando Khambana irai laina mukna thare. Nongban ikai kibana amuktaga hanajakige laurakpadu chawbana pari nongban haiba watli tamkho haina changsillaktuna mukna sanaba thingkre. Makhoi thitpa makhai sauraba nongbando Kangjei bungdagi mapal thokre. Nongban bu maithiba pirabada khunthakki miyamdo chensillaktuna masa masada illiba charai phidu lokthoklaga Khambada kupsille. Phina marep thumkre. Khamba masak ukhidre. Madu ubada thoibi thamoi pena nungairaboi. Ikai iki wang malana khamnuda onsinduna ita kamdawi hanglaklabada mazai bema khumjei khamnudo harauna mathwai tana nokchei wadi makha tadi khamnuna mathwai tana harauna nokpasi mana hek pokpadagi numittuna ahanbani thoibi senu khamnu makhoi ahumdo harauna nokminaduna pana khudup lanaduna chaminakhi masak yengle nungsiba matau ure nungonba Khamba mabu yenglaga Pari manba kunthak macha nangbu lamlen kaida leibano minglena kari kawi palem panthau kanana pokpano hanglakle chawba nongthona. Khambana makhut lonaraga angamba nanai lamja machani minglena lairaba kawi chengai pata leijabani pikna palem panthau kainabana apokpo palem panthau gi minglen di khangjadi khumlakle. Khambagi wadu tabada chawba mapukningda chingnaba poklakle. Amuk ukhraba mamkhraba saktam amana mamangda chap chap lepagum taurakle. Ningsing basu thokte wakhal na lam basu phangdrabada paima loksing chawraba chawwa nongthondo wakhal langjin punkraboi. Khambabu sangtrik yenglaga pari manbana hakpu nungsiduna hangbani paima nungda chingnaganu nangbu pokpa palem panthaugi asengba minglen tako haina amuksu hanglaklaba phawbada Khambadi khangjade haiduna chele. Sauramdaba chawbadu saure. Moirang macha lamket lamhenbasi magi asengba pari puri taktriba phawba lichaina managanda chaising khangdana phu haina manai muktramda thaudharakle. Angambagi yathang phanglabada chawbugi manai muktramna lichaina Khambabu phugadabagi sem saraklabada mipai chawbi khamnudo yengduna leiba ngamlaktraboi arapadagi laurai. Moirang macha iduning thauman banangbu Angambagi lichaina nanaganda phuduna napau hangdringaida nangna khangdragadi khangdre karigumba khanglabadi pai manungda chingnadana nangbu pokpa palem panthaugi asengba minglendu ta ugaba hairakpa machemgi yathang phanglabada Khamba mathauna phudorakle kege phamnaiba Moirang angamba nanai lamjabu pokpa panthaugi minglendi nongyai chakha ngamba khuman puremba kawi Palemgi minglena ngang khaleima yuren tom pokpi thoiding lamit chumbi kawi lamjabu palem sakna yokpi thakpiribi ichemgi mingna khamnu kawi lamja aigi minglena Khamba kawi hairakle asumna apan balaitana haidorakpa Khambagi wadu tabada sauramba chawbodo Khambabu mamit kuptana yengba ngamlaktraboi angambagi mitluna pom anido jingjumgi laise iputkum thingamdaba pirangna ihaurakuna Inga thagi nongna launa khongna chubugum angamba makhol thokna kaplakle chawbana sangsilaktuna mama Khambabu chetna kolaga maklauren nongyai Khamba matam asuk kuibasi mafam kaida leirubage kege kanagi marum thuptuna Moirang kanana thaktuna napangal sarep phabage langban kokha tonanbi sabanda hobi huidrugum nura tom satnarabi nachem khamnuna kadaida leibage hanglakle
ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯝꯅꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯅꯆꯤꯜ ꯅꯧꯄꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯉꯥꯏ ꯈꯪꯗꯦ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯉꯥꯏꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯏꯀꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯒꯥꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯏꯆꯜ ꯉꯥꯡꯈꯂꯩꯃ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯛꯂꯧ ꯄꯥꯎꯔꯧꯅꯅ ꯁꯥꯎꯔꯔꯤꯅꯤꯗꯀꯣ꯫ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯄꯣꯝꯃꯥꯏ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯥꯡꯗꯣꯡ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯕ ꯅꯄꯥꯔꯤꯅ ꯃꯣꯝ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯃꯤꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯄ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯔꯨꯔꯒ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ, ꯉꯥꯡꯈꯂꯩꯃꯅ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤ, ꯉꯥꯡꯂꯧ ꯄꯥꯠꯇ ꯄꯣꯝꯕ, ꯆꯦꯡꯒꯩ ꯄꯥꯠꯇ ꯁꯥꯠꯄ ꯈꯝꯕ ꯈꯝꯅꯨ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯧꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯧꯄꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯣꯟꯅꯔꯛꯂꯦ, ꯀꯞꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯃꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ, ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯃꯄꯥ ꯆꯨꯝꯂꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯐꯩꯔꯣꯏ ꯆꯥꯝꯕꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯦꯜ ꯈꯝꯕꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯁꯦꯜꯂꯧꯔꯦꯜ ꯏꯕꯥꯏ ꯂꯩꯔꯦ ꯋꯥꯔꯨꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯐꯩꯔꯣꯏ ꯆꯥꯝꯕꯅꯤ ꯈꯪꯕꯗ ꯈꯝꯅꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯈꯝꯕꯅ ꯃꯄꯥ ꯁꯛꯂꯕ ꯆꯥꯎꯕ, ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯁꯛꯂꯕ ꯐꯩꯔꯣꯏ ꯆꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯨ ꯄꯥꯡ ꯁꯨꯅ ꯅꯥꯎꯌꯣꯛ ꯅꯥꯎꯀꯣꯟꯗꯕ ꯂꯝꯖꯥꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯌꯣꯟ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯤꯕꯤꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯀꯨ ꯂꯩꯔꯦ, ꯄꯟꯊꯧ ꯂꯩꯇꯦ ꯋꯥꯔꯨꯔꯅꯨ, ꯄꯂꯦꯝ ꯎꯗꯦ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯂꯨꯔꯅꯨ, ꯏꯃꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯕꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯣꯛꯂꯒꯗꯕ ꯀꯦꯒꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯝꯅꯨ, ꯅꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯔꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯨꯔꯣ, ꯃꯨꯛꯅꯥ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯔꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥꯛꯇꯤ꯫ ꯏꯀꯨꯗꯤ ꯃꯥꯛꯂꯧꯔꯦꯟ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯅ ꯈꯝꯕꯕꯨ ꯄꯨꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯦꯅꯨ ꯃꯄꯨ ꯃꯅꯥꯏꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯐꯩꯔꯣꯏ ꯆꯥꯝꯕꯅ ꯈꯝꯅꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯁꯪ ꯄꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯝꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯨꯡ ꯊꯃꯥꯡꯇ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯀꯪꯂꯥ ꯀꯨꯝꯈꯤꯕꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯇꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯃꯄꯨꯅ ꯍꯪꯕꯤꯔꯛꯂꯕꯗ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯛ ꯈꯝꯕꯕꯨ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯈꯥꯗ ꯀꯣꯡꯌꯥꯡ ꯋꯥꯄꯨꯝ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯍꯪꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯂꯩꯃꯥꯕ, ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯉꯥꯉꯣꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯄꯨꯔꯦꯜ, ꯉꯁꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯀꯦꯒꯦ ꯀꯪꯂꯥꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯈꯤꯕꯗ ꯀꯥꯡꯖꯩꯕꯨꯡꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯈꯥꯗ ꯀꯠꯆꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯑꯉꯝꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯁꯤꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯡꯂꯣ? ꯃꯄꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯕꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯡ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯒ ꯃꯄꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯛ ꯈꯝꯕꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯝꯕꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯗꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯔꯤꯅꯣ, ꯂꯝꯗꯝ ꯀꯩꯗ ꯂꯩꯕꯅꯣ, ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯍꯪꯕꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯅ ꯈꯨ ꯂꯩꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯤꯒꯤ ꯏꯔꯥꯠ ꯍꯧꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯈꯥꯗ ꯍꯪꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯦꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯤꯠꯂꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯆꯍꯤ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯇꯣꯔꯕꯨꯡ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯃꯥꯄꯜ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯈꯤꯕ, ꯀꯦꯒꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕ, ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯥꯡ ꯊꯧꯒꯜꯂꯝꯕ, ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯇꯥꯡꯕꯟꯂꯣꯏ ꯐꯝꯊꯣꯜ ꯀꯥꯕ ꯅꯗꯥꯏꯔꯦꯝ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯈꯥꯉꯝꯕ ꯈꯨꯃꯟ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ, ꯀꯦꯒꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ? ꯄꯥꯊꯧ ꯃꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯐꯧꯗꯤ ꯆꯥꯔꯥ ꯏꯆꯜ ꯉꯥꯡꯈꯂꯩꯃ ꯌꯨꯔꯦꯟ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯄꯤ ꯐꯣꯏꯗꯤꯡ ꯂꯝꯃꯤꯠ ꯆꯨꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯈꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯝ ꯆꯪꯕꯤ ꯍꯩꯀꯟꯕꯤ ꯄꯤꯛꯅ ꯎꯂꯦꯟ ꯅꯪꯂꯕꯤ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯀꯧꯈꯥ ꯇꯣꯅꯥꯟꯕꯤ, ꯁꯥꯕꯟꯗ ꯍꯧꯕꯤ ꯍꯨꯏꯗ꯭ꯔꯨꯒꯨꯝ ꯅꯨꯔꯥ ꯇꯣꯝꯁꯥꯠꯅꯔꯕꯤ, ꯈꯣꯡꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯄꯣꯟꯖꯦꯟꯕꯤ, ꯃꯆꯦꯝ ꯈꯝꯅꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤꯅ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯅꯤꯕ ꯆꯦꯡꯇꯅ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯂꯝꯖꯥ ꯈꯝꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯥꯏꯃ ꯎꯜꯒꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯂꯕꯣꯏ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯂꯩꯀꯥꯗ ꯊꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯝꯕꯕꯨ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯏꯗꯥꯏꯔꯦꯝ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯐꯧꯗꯤ ꯆꯥꯔ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗꯤ ꯃꯨꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯄꯥ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ, ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ ꯁꯦꯝꯒꯦ, ꯋꯥꯔꯨꯔꯅꯨ ꯇꯌꯨꯝ ꯈꯝꯕ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯅꯀꯨ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯀꯪꯂꯥ ꯀꯥꯕ ꯂꯦꯞꯀꯅꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯦ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ꯫
Chahi taret mukna Kangjei lamjenda laksaduna lakpa khunka panabu namthaduna angom nongbanbu maithiba piraga manaoibungo wango ningthaugi khuntak panada nongyai khamba yaubadagi kumsidi khunthakna Kangjei thoire chahi taret manam leipak taraktraba nongbando muknada tukre hangatlakpa chawbugi wadu tabada mapu madi pukpen penbire aduni tayum achanba pagi parep yozaro pugi purep phangzaro takpire Mapuki Thoisalbu Panglabada Maku Mamak Anido Ningthau Khurumlaga Harauna Mayum da Halai Tawbana Mayum Hek Yobaga Taloi Nongthonbi Kothokduna Korong Nongana Kraba Yamjem Mairamut Kraba Pathau Puremba Ichel Ngang Khalima Anina Thanamba Mapari Khamba Mamom Langlen Khamnu Machil Mopwa Anidu Ngasi Mapal Kangjei Bungda Thengnaduna Khambabu Ningthaugi Nakta Puraga Khuyakada Katpada Mapunasu Thoisanbire Haina Pau Tamle Mabungogi paudu tabada nongthonbi masu thamoi pena nungaiki khambana laira sang hek yobaga machem khamnona changselakduna moirang ningthona kari takpirakpagi hangbada palem panthogi minglen tabada naupabu luna chana tawbirai pagi parep phangzaro pugi purep yojaro hainasu mapu mana thaujanbirai hayengdagi iku chawo nongthongi matung induna kangla kaba lep kanu takpirai mopwagi wadu tabada khamnona mathwai pena nungaizare Palem Panthogi Chenglo Saktam Malaba Nungsiraba Mopwagi Maithongbo Chingna Yengzarubadi Khamnogi Mitlu na Pom Anido Khanghaudana Pina Thumhatlakle Wana Yukcharakpa Mopwagi Mapal Tangduna Kege Moirang Leibakta Sama Lengmana Bisingi Mirak Tinduna Nungaina Panba Ngamzaragani Khamnogi Mapukningda Khalakle Pau asi tabada thonglen masamak laktuna mapari mamom anibu mayumda puraga tara mathelu koilangduna chak saminare numit adudagi machil maupanasu mapa saklaba thonglenbu luna kina tawzaki purembagi mapari khambana khunka panabu namtharaga Kangjei thoibada natana nongbanbu muknada maithiba pibagi paudu mamomna tamduna tabada manaoibungo chingkhuna hatel haibado thamoi pena nungai sakhi Wari asigi makhataba saruk mathangi video da soidana mayam gidamak puduna laksage mayamna nauriba channel asibu nungsibiduna like share amadi subscribe tawsinbiramo